L'homme passe sa vie à lancer des amarres. Puis quand il est saisi dans le calme du port, pour peu qu'à l'horizon une fumée l'appelle, il regrette à nouveau la liberté des mers. La liberté des mers, avec leur solitude, qui parleront toujours au sel de notre sang, ou plus que le printemps enchanteur de la terre, tardif et lalisé pour le cœur qui l'attend. Où s'arrête mon pays? Je sais seulement qu'il descend vers l'équateur et qu'il ne remonte pas vers le nord. Je suis du pays des navires sur l'horizon marin, des fruits dorés et odorants, des femmes brunes qui se baignent dans le soleil. La vie est une aventure qui part pour l'éternité. Je compte les encablures qui traînent ma destinée. Nous avons l'inquiétude du visage de la mer, une angoisse d'or des nues de notre cœur. L'horizon clair s'emplit de beaux équipages qui viennent pour débarquer et jettent sur le rivage la merveille des dangers. Je veux orner les murs de ces cartes marines sur lesquelles les capitaines des voiliers se guidaient jadis vers l'Amérique latine et refaire avec eux les longues traversées toutes baignées encore par les retours magiques et par l'enchantement des rêves familiers. En passant sur l'abîme clair de l'Atlantique, nous avons vu fleurir des bouquets de coraux et monter le soleil énorme des tropiques. La frégate massive est-elle sur les eaux que celle de Colomb lors de la découverte? Nous mouillons, nos mains étonnées au courant chaud, et nous crions de joie devant les îles vertes des nouveaux archipels. Car cette floraison au vieux monde oublié sera par nous offerte. Eh bien, c'est dit, je pars. Les grands embarcadères grinceront sous mes pas. Je donne rendez-vous au prochain hémisphère, au café de l'endroit. Nous vadrouillerons sur un rafio de fortune pendant des mois sans fin. Nous irons voir comment se comporte la lune sur l'empire abyssin. Vous resterez ici. Vous penserez à nous. Dans les soirs d'or, où le couchant est comme un chancre sur le ciel mou. Et nous nous saoulerons d'angoissants paysages. Et des villes ensoleillées s'approcheront en nous voyant sur les rivages. Nous hanterons leurs quais.
foraine. Ah, dans tes vagues écumantes, comme un pêcheur de corail, j'ai ramené des grands fonds le trésor, les rêves. Voici mes bras chargés et mes yeux de lumière. Voilà l'ombre des oliviers grecs où a passé Sophocle et pleuré Iphigénie. Voici le berceau d'Aphrodite. Voici le vaisseau qui portait Ulysse, la robe de Nausicaa. Je connais des îles lointaines. Je connais des rades foraines et des passes non balisées au fond desquelles on découvre dans la pureté matinale que va massacrer le soleil le même drapeau que l'on hisse à la façade des mairies sur les belles places de France et sous ce pavillon des hommes qui sont là et qui voudraient bien débarquer un jour à Marseille et qui ne savent pas pourquoi. Arrêtés et debout, au bord du firmament, les paquebots pensifs aux écoutilles closes balancent leurs grands mâts nostalgiques et vifs. Le timonier des aventures tient la barre du cargo migrateur. On désire amarre au flanc du quai, battu de l'eau noire que troue le fanal du gardien qui regarde le phare. J'aime les grands cargos arrêtés dans les rades, qui ne se mêlent pas à la vie de la ville et libèrent le soir des marins perdus. Une sirène de navire résonnait longue sur la mer. Une fumée contre la lune, un espoir dans l'inquiétude, un dé dans l'immense hasard. Venez foyer l'espérance au fond de nos cœurs épuisés. Et son appel, né de l'homme dans le nocturne du silence, faisait se lever les fantômes et ressurgir la liberté. Ce sera bientôt la fin des paquebots. Ils les auront sacrifiés à la vogue des croisières culturelles, c'est-à-dire du non-voyage. Paquebots splendides, aux rafiaux épuisés, je vous pleure. Il n'y aura plus d'écrivains choisissant le métier d'agent maritime pour vous chanter. Ces navires, rayés du contrôle des flottes, ils naviguent toujours dans notre souvenir. Le vieil Atlantin, je l'ai connu dans ma jeunesse, il faisait épuiser un dernier tour du monde. À Diego, l'Elena Frangopoulos, en Raffio, nous l'appelions Hélène, et j'aurais pu rêver longtemps, au-delà des tôles rouillées et des troyes en panne, à quelques dames grecques. Je sais comment vivent les hommes de l'autre côté de la terre. Je connais des formes de villes et des intérieurs de maisons.
Le son des trottoirs à 5 heures, couverts de foules amicales parmi lesquelles des visages oubliés souriraient vers moi si seulement je revenais. J'entends Je vois des mains vers moi se tendre. J'entends ces appels sur le quai. Je sais que j'ai là, pour la vie, d'énormes réserves de joie que j'ai voulu et mérité. Homme, venu des autres ports ouverts, comme le mien, sur un plexus du monde. Arabe, scrupuleux sous la blancheur des laines, qui passait grave le long des cafés au soleil. Japonais, aux jambes torses comme les arbres torturés de beaux pays. Nègres enfin et tous les autres, avec la racaille des ports, parce que vos navires sont ancrés au bassin, l'odeur des continents d'où vous venez arrive et flotte sur la ville et les quais. Marseille, je reviens vers les premiers départs. Quand lassé des pays neufs et de la lenteur des mâles, quand fatigué d'exprimer des transports télégraphiques, je reviendrai m'échouer au cœur des navires, quand je laisserai la véranda blanche, quand j'aurai fumé la dernière pipe, quand je compterai d'autres défaillances, quand je manierai sans avoir tout vu, Quand le matin du départ montera sur les bagages au-dessus d'un quai de bois où s'appuie un noir steamer, pourrais-je m'expliquer pourquoi je suis venu? Autrefois, je me demandais dans les lointains ports exotiques si je reverrais Marseille. Maintenant, tant de fois revenue, quand elle installe ses fantasmes au chevet de la chambre, je voudrais être sûre que je reverrai l'aube. Enfin, j'ai couru après ma jeunesse. Très vite, je l'ai perdue de vue.
ceux qui pouvaient la rencontrer que j'interroge n'ont jamais reconnu celle que je croyais leur décrire. Sans doute ne veut-elle pas être rattrapée. Cette branche de vigne vierge qui s'allonge de la treille à l'angle de la porte-fenêtre, elle bouge parfois quand la brise se lève. Et soudain, aux dépens de mes songes, je crois que quelqu'un de vivant s'approche et va frapper à ma vitre avec un sourire d'amitié ou de tendresse. Mais d'un lent balancement, le visiteur reprend sa forme végétale, dans le silence et l'absence de l'été vide. Fantôme du cheval qui dormait dans l'étable où j'ai fait mon bureau. J'écoute et je l'entends. Tant de sillons tirés droit dans les terres dures où plus tard flotterait la moisson. Tant d'empreintes de pâturons qu'effaçait la herse pudique. Tant de sueurs mouillées sous le collier de cuir, de paysages limités par les œillères. De retour dans le soir, les fers heurtant le seuil, les mâchoires broyant le foin, tant de seaux d'eau et de sommeil debout. Maintenant, quand le feu de bois crépite là où était la mangeoire, je songe au froid de nuit, au frisson de la peau solitaire, au piétement sur le sol battu, à cette vie de bête, à ces rêves obscurs. Bientôt, je ne serai plus là pour sauver son âme. Je sais ce que le temps, hélas, va faire d'elle. Les tristes pluies glacées, le vent brutal du Rhône, la neige, le soleil, la tendresse perdue, les hommes viendront la mutiler à Annonay. Et quand sa tête roulera sous l'olivier, je serai dans la tombe, hanté du songe vain de recueillir enfin ce fragment immortel et de garder au cœur de mon paradis noir la douce ensevelie dans la terre bouleuse. Je prie les dieux qu'un jour au moins un vieux berger, muet, son troupeau mort et errant, la reconnaisse. Malgré ses lèvres, son front fendu, ses yeux caves, il arrache pensif à la glèbe gâtée pour caler le portail de sa bergerie vide. Alors il dira à ceux qui resteront après lui ces quelques mots clôturant sa dernière escale. Ne vous attardez pas. Ce visage immobile, ce corps froid, cachez-le dans l'ombre du tombeau. Je suis très loin de vous où je suis, si je suis.
distance prise, le mystère révélé peut-être. Mais j'ai tout oublié. Je ne vous entends plus ni ne vous vois. Un autre monde jamais imaginé. Nul ne saura, ni moi, si je préfère l'autre ou si je l'ai atteinte la bienheureuse indifférence des dieux morts. J'aurais vécu longtemps avec une étrangère que je n'ai pas comprise et qui ne parle pas. C'est sans mots dire qu'elle tranchera le fil, dispersera mon âme au vent devant la porte. Rien ne sera trop beau pour ce corps pourrissant. Là! Rien ne sera trop beau pour ce corps pourrissant. Les larmes, les sanglots, la tristesse des fleurs, les chants psalmodiés, les prières, l'encens, le cercueil en bois dur, la terre maternelle. Mais je n'entendrai pas. Car j'ai compris, mon Dieu, qu'il n'y a rien à comprendre, que tout se contredit. Qu'il est vain d'espérer, qu'il est vain de connaître, et qu'il est vain de naître. Et que l'homme conçu, vous l'avez condamné. L'homme, plus que jamais nu et désespéré, veut compter son avoir, voit s'échapper son âme. Et des illusions le gardaient en vie, ne retient dans ses mains qu'un souvenir d'enfant. Je vous appelle, ô copains de l'amertume qui traînez sur le port des corps émerveillés, et vous, ma reine, brune amie des grands voiliers qui vous parlent d'amour dans les longs crépuscules, venez. L'éternité monte dans le silence et l'ombre qui nous prend épuise sa douceur. Ah, ne sentez-vous pas, vivantes, les présences d'innombrables absents qui nous touchent le cœur? Les vergues arrêtées dans la nuit maritime, où les étoiles sont la route de demain, émeuvent à la mort sur la porte voisine des femmes, appuyées à d'inquiétants destins. Et c'est ce moment-là
âmes atteintes et nous porte celui d'un ami inconnu. La détresse muette et l'espoir se mélangent. Un crime passionnel fleurit sur le pavé. La barque sans fanal, portant le mauvais ange, accoste au coin du pont, après minuit passé. Venez, c'est l'heure amère. Au-dedans de nous-mêmes se lève sans un mot de déchirants aveux. Venez, c'est l'heure seule et terrible où l'on aime la bouche faible qui vous ferme les deux yeux. J'en ai assez. Je voudrais aller vivre dans un pays où les gens sont heureux. L'ai-je rêvé? L'ai-je vu dans les livres? L'ai-je connu au temps sacré des dieux? Mais quelle main tracera sur la carte l'itinéraire? Et quel sextant secret mesurera les pures hauteurs d'astres pour cette nef où voguent les parfaits? Quel capitaine aura le noir courage de s'enfoncer dans le glauque miroir? Sur quel comptoir paierons-nous les passages? Et dans quelle monnaie de désespoir nous partirons, sans armes ni bagages? D'abord sans regret, sinon sans remords, vers la côte invisible sous les palmes. Mais lentement, nous penserons aux morts. Toutes les puissances du globe sont là, dans la ville maritime, où débarquent, brûlent et passent les races multipliées. Dans la cohue des idiomes, au hasard des chants et des rixes, et surgissant des faits divers, j'exalte toutes les puissances. Puissance du bar, où s'accoudent les rancœurs et les désirs près des scintillants alcools versés dans les verres opaques. Barque, je sais, au môle B, où boivent les dockers et les maîtres d'équipage. Puissance de la rue, trouble au crépuscule, quand la lumière des magasins assourdissants affole le navigateur débarqué. Je vous dénombre marchandises entassées dans nos entrepôts ou qui traversaient la ville au lourd fracas des camions. Et vous, caisses multiples aux marques indistinctes, où je lis parfois presque effacé le nom d'une escale lointaine où tant de rêves s'est enfui. Richesse qui passait par les rues et les malls, aussi bien que le chant connu de toutes les lèvres, vous figurez la jointure magnifique des hommes dans le culte de l'homme. Heureux, si tu en imprègnes la substance de ta vie.